Ya, kalau kayak gini abang nggak bisa, Neng. Abang masih din soalnya. Iya, kalau ntar sore bisa. Emang mau kemana sih? Mau ke Cipulir? Oh, mau beli baju gitu maksudnya? Iya. Oh, habis mandi? Pasti kelihatan cantik banget ya. Oh, iya. Tapi mandinya pakai sabun kan? Ya, iya, biar wangi. Lah, iya, jangan kayak Pak Rungsep mah mandinya di kali. Parah itu dia mah. Iya. Itu pun nyari baju mau buat dagang apa mau buat pakai sendiri? Oh, pakai sendiri, kirain buat dagang. Ya bukan, kalau abang mah kayaknya nggak bisa ini nganterin. Iya. Ya udah, kalau mau cari kawan yang buat nganterin ya nggak apa-apa. Tapi kalau bisa jangan yang cowok, yang cewek aja. Iya. Iya. Oke, nanti hati-hati di jalan ya. Ya, selfie. Waalaikumsalam. Ih. Ini ada tamu apa ya? Rokok pada ngampar begini. Pada pesta pora. Ada kopi. Hei, Teor. Bapak. Hei, kawan. Mana sih sepi amat ini? Hei, CS. Kantor sepi ini. Rokok pada ngampar, ntar si Ultraman datang aja. Habis dah dibawa orang gila. Ah, bener-bener dah. Si Ultraman kan kalau ngeliat rokok begini nih, kagak boleh nganjak dia mah, apa gue diangkutin. Apa lagi nih? Wah, si bedah lagi. Tangan apa kali ya? Halo, assalamualaikum, kakak beda. Apa di kabar pagi ini? Syukurlah kalau kamu baik-baik saja. Apa kamu sudah mandi? Lah, belum. Lah, kan udah jam 10. Baru bangun. Jangan begadang terus dong. Nanti kamu sakit. Ini ada apa ini sampai nelfon ke Bang Boim? Hah? Minta diantar? Antar kemana, Neng? Ke Cipulir. Pucuk. Ya tadi yang satu minta diantar ke Cipulir, yang ini mau ngapain lagi? Ya kalau sekarang mah kagak bisa, Bang. Kalau ntar sore bisa. Emang mau ngapain ke sono? Macet lagian. Iya. Beda apa dagang baju? Oh, bukan. Oh, iya. Mau shopping-shopping gitu? Mau refreshing? Oh, iya. Kalau pagi ini mah abang nggak bisa. Ya ntar beda minta dianterin aja dah. Nyari temen. Kalau bisa mah jangan yang cowok. Iya, yang cewek gitu, minta dianterin. Iya, begitu aja ya. Iya. Ya udah sono. Jam 10 belum mandi. Iya, ntar kalau mau ke sono dandannya jangan cakep-cakep ya, Neng. Iya. Ya udah. Waalaikumsalam. Kan begini nih resiko orang top mah. Cewek yang anu nelpon, yang ini nelpon. Yang gue paling males si Elai. Hai Boim, kapan kau mau bayar katanya? Kau nambel ban kurang 7.000. Ah, gue paling males sama si Elai bener-bener dah. Cuman kurang 7.000 doang, nelponin mulu. Gua males banget ah, bener. Waduh, Intan. Bener-bener orang top. Gua belum mingkem. Masuk lagi 3. Halo, assalamualaikum, Neng Intan. Apa kabar? Syukurlah kalau kamu sehat, Ma. Ini ada kabar apa nih pagi hari ini sampai nelpon Bang Boim? Hah? Minta dianterin? Mau kemana? Ke Cipulir. Bujuk ke Cipulir ada apa ya? Pada tiga-tiga yang baru mau ke sono. Aduh, abang kagak bisa, Neng. Iya, abang lagi tugas ini. Iya. Emang gak bisa besok? Oh, mau sekarang juga? Iya. Abang kagak bisa ya, maaf ya, Neng. Ayo udah, kalau bisa minta dianterin aja sama yang cewek. Jangan sama orang laki ya. Iya. Ya udah, ya, hati-hati. Waalaikumsalam. Untung gua lagi dinas. Tiga-tiganya mau ke Cipulir. Ntar kalau bentrok, repot. Ah, bener-bener ya. Ini si Ter kemana lagi Mbak Mbak ya? Sepi amat. Iya Mat, kebeneran rokok gua habis Mat. Habis rokok lu? Iya, rokok gua habis barusan. Gua minta aja dah, lu mah orang baik kan. Ya pilih aja im yang mana kayak lu, banyak rokok. Ya udah gua minta ini ya, atuh ya. Udah ambil. Ya udah, gua terima kasih Mat nih. Iya, sama-sama. Ngomong-ngomong gua mau berangkat dulu nih ke kelurahan. Ya udah, ya. Ya udah gua terima kasih ya. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hai, kamana ieu nya? Anu sepi pisan. Kang Teor? Babangkong? Kamarana rokok mah geuning aya ieu. Ong. Kan mana sih Kong teh nya? Kopi lewak enak nih Kong nih. Aduh, di tanah atas apa dia kali ya? Ah, kudu dipanggil Mas Suling kali singkong ini ya. Ular kobra, bukan ular kobra doang dipanggil Mas Suling ini. Singkong lu ditiupin suling mah kali datang kali ini. Sambil kita nunggu singkong. Ah, pakai gecol we. Ah. Niup suling lah ya. Sugan mah ya singkong datang yuk. Nah, singkong udah merdu banget perasaannya suling ulun nyampe juga nih singkongnya. Ah, tak air dulu ah. Kang Teor, tak air ya Kang Teor ya. Ambillah, sorangan ambil lah, sorangan Kang. Hehehe deh. Tuh. Abak kalau ada babak minta sediain kopi ini. Ah. Salah ya. Aduh, mana ya singkongnya? Ah, apa kurang sahdu kali ya tiupan saya tadi ini? Aduh, coba lo ya, ah, coba deh ya. Nah, lagu nu beda deh, nu sejen deh ya mah ya. Sugan we singkong bener-bener hadir ya. Tiupan ku lagu ya mah. Saya panggil dari tadi udah berapa lagu, saya niup suling ini manggil bang. Datang alhamdulillah. Sehat Pak ya, sehat ya. Alhamdulillah sehat ya. Iya. Udah lama ini. Dari tadi, Bah, udah berapa lagu? Kayaknya Bapak juga ini kontak kali ya, saya panggil pakai suling tadi Bapak tuh. Ngoran lu di atas. Iya. Dengar suling langsung aja kemarin. Iya bener berarti Bapak kontak ini sama saya ya. Iya. Nyari rumput. Enggak, Pak, ini saya kebetulan lagi libur. Iya. Ini lagi ada apa namanya? Kangen saya lagi mumpung senggang, saya kangen banget sama Bapak kemari. Iya benar. Sama Mateor juga kangen banget, udah lama nggak ketemu. Bagus, Ya begitu iya, ayo saya kemari aja dah. Sini sepi bener tadi. Iya. Terus saya ngambil air sendiri dah nih. Nggak Air sendiri dah tuh, iya. Iya, udah ngopi belum? Kopi mah belum, Mbak. Bang, ntar ada kopi mah. Iya, ini tadi saya mau bikin sendiri, saya nggak berani lah namanya nggak ada orang. Akhirnya saya bikin saking aja. aus saya ngambil sendiri tadi nih kopi Air ini. mah ada itu, siapin. Kopi air ngambil sendiri tadi Lu itu. minum. Jadi tadi bawa kepanggil tuh mas Iya. suara saya. Dengar saya sono, koyo Bandung lagi mantep banget. Elah, Ini kemarin, elah. Krisna dah. Dadah. Bisa wae. Mantep Bapak ini mah, dah. iya. Ini ngomong-ngomong Mang Teor kemana ya, Mbak? Atau no, di atas. Iya, Kangen dia banget. nyari lu, Udah lama kagak kemah. Nyari-nyari saya. Iya. Ada apa ya? Ah, katanya ada lowongan kerjaan. Nah. Beneran nih lowongan kerjaan, Pak? Iya. Waduh, lowongan kerjanya apa ya, Pak? Kira-kira ya, Pak? Tahu dah, belum tahu. Saya sih emang lagi istilahnya pengen merubah nasib ya. Iya. Mudah-mudahan aja kerjaannya enak ini. Coba aja lihat. Asal jangan suruh ini aja, Pak. Suruh ngerakit granat. Gila, bukan rakit. Aduh, gimana ya? Saya pengen ketemu Mateor gimana ini, Kang Mateor ya? Apa kita Sono di atas orangnya panggil aja. Itu Mateor yang ada di itu Pak, di tanah yang tinggi itu tuh, atas Iya. bukit itu. Iya, itu di atas Jauh itu. juga itu mah ya. Iya. Ya, gimana ya? Apa kita panggil pakai suling aja kali ya? Emang bisa. Nah, tadi Bapak nyamperin saya panggil pakai suling tadi. Iya. Apa saya coba aja kali ya? Coba dah. Biar tahu dia dengarnya Pak nih. Iya. Ya, dia mah kan pinggir ada peka banget Pak. Iya, Saya iya. denger dia mah. Iya. Saya tiup aja ya Pak ya. Iya. Tahu dia datang dah. Krisna gitu loh. Deh. Coba dah, ayo. Yuk. Dah, ya, Pak. Aku tidak tahan mendengarnya. Hentikan, hentikan. Assalamualaikum. Tah, cep ingin naon, Mbak. Waalaikumsalam, Kang Mateo. Kang Krisna, kemana Datang, aja Mbak. ini? Datang kan, Mbak? Iya, Itu muslim cep naon dah. Kemana aja? Ada lagi libur saya, Kang. Lagi libur makanya saya kemari. Nyari rumput. Kangen banget sama Kang Mateo sama Bapak. Bukan nyari rumput, saya kebetulan lagi libur. Iya. Jadi saya kangen pengen datang ke sini. Tadi sepi saya ke sini. Nggak ada orang. Iya, tadi saya habis dari atas itu ada yang lagi dirancang. Oh, begitu. Iya, Kang, ngomong-ngomong kata Bapak ada lowongan kerja. Lowongan kerja apaan ya kira-kira? Iya, gini. Bener emang ada. Iya. Gini. Satu, ya. Di si Timbul kan udah berhenti tuh. Mau jualan mie ayam katanya. Udah mie ayam sekarang dia. Ah. Timbul teh. Nah, dia apa mau di sini? Apa? Yang keduanya apa mau di si Pelong temen saya? Pelong siapa, Kang? Itu pimpinan dangdut RO Pelong. Oh iya, yang pernah Akang ceritain sama saya dulu ya, Kang Pelong Iya, ya, yang tukang dangdut. sulingnya mirip Kang Krisna tuh, si Oh Lani. iya, yang Akang salah orang. Bener, itu Ya, bisa. kalau emang Kang Lani kemana Kang? Kang Laninya? Katanya si dia mau buka usaha. Oh. Ya, tahu usahanya usaha apa kita juga. Iya. Ya kalau emang itu mah bisa lah. Boleh Kang, masukin saya ke sono Kang. Iya, nah Iya. sekarang pilih nih antara satu nih. Mau gantiin si Timbul apa mau gantiin si Lani? Gimana ya, kalau gantiin Kang Timbul mah tuh saya ngorek-ngorek juga judulnya Kang. Iya kalau di sini mah panas geseng-geseng juga saya akhirnya. Gimana Kang kalau saya mau coba di gantiin Kang Lani, Kang di sono Kang mungkin aja keterima saya kali bisa sono saya coba. Gimana Kang? Iya Di sono bisa. kan maksudnya banyak ceweknya, Pak. Banyak artis lah maksudnya. Banyak artis ya, Pak. Iya. Ajak gua ntar ya. Sono. Ajak kemana, Pak? Itu kalau mau mentas ntar. Saya juga belum tentu keterima, Pak. Itu Bang Mateor baru mau Apa namanya, baru mau bilangin ke pimpinan saya mau diajak sono. Ah, aku terima atau kagak. Pokoknya begini aja, Pak. Nanti kalau misalnya keterima, ya pasti saya ajak, Pak. Iya dah. Biar artis, ya. Biar awet muda. Iya. Lagu-lagu panggung apal nggak? Lagu-lagu panggung mah ya begitu dah, Kang. Kayak misalkan lagu Rita, lagu LP, lagu Oma Irama. Nah, insya Allah tuh lagu Mansur. Oh, saya insya Allah tahu tuh, Kang. Nah, itu dia tuh, lagu Mansur tuh. Lagu Mansur kan banyak tuh, Kang, ya. Iya, Ya insya Allah saya tahu tuh, Kang, tuh lagu Mansur mah tuh. Pelong kan kalau bawain lagu, lagu Mansur. Nah, pas banget tuh ya. Ada yang lagu curi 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 kau curi hatiku. Nah, itu. Cakep juga suara Kang Mateor ini. Nah, ini mah lagi ini aja. Lu kalau manggung lagu itu bawain tuh, bilangin si Pelong. Lagu apaan, Be? Lagu termenung. Buset lah, dia mah kagak mau lagu-lagu begitu, lagu-lagu lemes. Oh, Nah, iya. Kang Krisna, lagu sendiri bisa nggak? Lagu sendiri yang Mansur aja, Kang? Iya, yang begini. Sendiri sendiri. Wah, iya bener itu enak bener Aku itu. Nah, itu Itu sulingnya kan depannya panjang tuh. Bener. Kalau umpamakan bisa tuh lagu itu kedengeran di kupingnya Sahdu, jadi dah. Bisa keterima saya kira kan sih itu. Ya insya Allah. Coba aja tiup dulu. Lagu itu yang tadi sendiri itu. Iya. Coba saya coba ya, Kang, ya. Ya, saya dengerin. Kong, bantuin dengerin, Kong. Iya, yuk. Kong tidur. Kagak. Dengerin ya ntar ya. Iya. Coba ya, Kang, ya. Iya. Mudah-mudahan bener ini. Mudah-mudahan sih bisa ini. Biar bisa keterima, Kang. Iya, Yang maksudnya. mudah-mudahan. Waduh, waduh, anak Bogor tiupannya mantap banget, coy. Jadi kira-kira keterima nih, Kang, saya nih main Ya. di RO nih. Insya Allah, ntar malam saya kesana dah. Ke rumah Bang Pelong. Iya, saya omongin dia. Ya omongin Ya. kan ya. Siapa tahu saya bisa main di RO. Saya Mudah-mudahan. bisa ngerubah nasib. Ya, mudah-mudahan, insya Allah, Jangan mudah-mudahan. sampai begini terus jadi tukang arit terus. Iya. Ya kalau di tukang musisi mah di tukang orkes mah. Ya, apalagi banyak biduannya, Pak. Resep juga romannya kita main ya. Iya, Udah manggung ntar, anu tuh jangan lupa tuh. Pelong bilangin lagu gua, termenung. Dia ilah, ilah, termenung deui, termenung Ya, deui. itu kenangan gua itu dan masih muda Nostalgia itu. pisannya, Pak, ya. Iya. Iya, ntar kalau manggung ngajak gua, bilangin gua ya, bisa ya. Iya, tenang, kalau saya diterima, Pak, nanti saya ajak Iya. manggung, iya. Gua punya sepatu no. Waduh, Sepatu baru. sepatu baru. Adidas gue. Ya, lo mantep bener merek Adidas. Iya. Mahal kali Pak Adidas mah, Pak. Mahal, 500. Wah, lah. Gope, maksud gope. Iya, gope. Kang, kalah ente mah, Kang. Kita mah kalah dah. Buat nonton termenung kali itu. Yaudah, Pak, kalau gitu mas saya mau pamit dulu ini ya. Mau ada urusan dulu nih, mau ke rumah Kemana sih? Rumah Bang Haji itu, Bang Haji Kirin ya. Oh, iya. Ya, Pak, ya, pamit ya, Pak, ya. Iya. Ya, sehat terus Bapak ya. Ya Pak. udah, ntar saya kabarin ya ke sono. Pokoknya diterima ya, saya kabarin, nggak terima pun Ya, saya kabarin. Kabarin yang mudah-mudahan diterima ya, Kang, Nah, ya. itu yang kita pinta mah, mudah-mudahan Iya, ya diterima Kalau ya. itu ya. Saya Iya. permisi ya, Kang, ya. Oke, dah, Pak, ya. Yuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak pulang juga? Pulang. Oh, iya. Lah, Bapak iya. mau Pak? Ke Johor. Oh, ya udah. Heeh. Iya, Krisna, jangan lupa tuh ya, aku bawain tuh. Lagu apa? Bilangin Pelong, ya termenung. Termenung. Iya. Termenung deui, termenung deui Ya, apa itu mah. kan, itu. Mandi berkesan pisan eta lagunya Iya, banyak. mah, nggak bisa hilang itu Wah, kayaknya. lah, ampun, tenang Bah, tapi Abah jangan nangis ya. Jangan cerik kalau mau dibawakan lagu itu nanti ya. Ya. Iya, Bah, iya, nanti bawain pasti. Bah. Lama beres, Bang. Ditangani sama MGPL. Jahit tanah, jahit ini. Dikasih lem kulukol gitu. Rapi deh ya. Iya, sudah rapi. Iya, ntar Mas Teor ya. Iya. Emang orang kemana, Kong? Pondok Labu dia. Oh, gitu. Udah Iya, rapi itu urusannya. Iya. Iya Kang, kalau saya kasih HP mau nggak? Loh, kenapa dikasihkan ke saya tuh kok? Nggak bisa, bosan banget, ah. Nggak ada anunya, nggak ada apa namanya, YouTube-nya nggak ada. Oh, nanti kalau dikasih saya si Engkong tidak punya. Nggak apa-apa, ntar saya beli. Apa Oh, namanya itu, gitu ya? Android, ya Android apa apa namanya kayak begini. Oh, iya. Ini Ya kebenaran kalau si Engkong ngasih teh, saya bisa teleponan sama istri saya di kampung. Iya, pakai dah. Iya, sebelumnya terima kasih ya. Iya, sama-sama. Wah, iya mah istri saya bisa kaget, Kong. Iya. Kalau saya telepon, saya pakai HP sendiri gitu. Tapi itu baru YouTube gitu mah. Oh, tidak apa-apa, Kong. Iya. Tapi ini ada pulsanya tidak, Kong? Ya, ada, dari sendiri sini di atas tuh. Oh, gitunya. Iya. Iya. Pasti istri saya di kampung. Aa, sekarang Aa sudah punya HP sendiri ya. Neng doain supaya Aa rezekinya lancar. Begitu pasti, Kong. Iya, pakai dah biar manfaat. Iya, Kong. Terima kasih banyak ya sebelumnya. Iya. Oh iya Kang, yang HP yang kayak si Boim tuh Android kalau berapa Kang itu harganya? Aduh, saya tidak tahu, Kong. Oh iya. Ya mungkin harganya 1 juta lebih gitu, Kong. Jadi besok 3 saya beli. Waduh, 3 beneran, Kong, 3. Kagak Kang, satu aja bercanda itu. Oh, gitunya. Iya. Oh iya, Kong. Hah. Tadi saya lihat di situ di lapangan bola ayah si Timbul gitu dagang mie ayam. Iya, emang udah seminggu dia keluar dari sini berhenti. Oh, gitunya. Iya, saya pengen dagang dia. Oh, iya. Tadi si Akang beli sono mie ayamnya. Tidak, saya cuma melihat saja. Oh, tahu enak kok kagak bocah racikannya, kan kasinan kali mah. Oh, gitu ya. Iya. Belajar. Iya, Kong. Si Engkong di sini kerja sama siapa, Kong? Tidak ada si Timbul. Dua sama Teor. Oh, gitu ya. Iya. Akang mau kerja sini. Tidak atuh, Kong. Saya kan Iya. punya pekerjaan sendiri. Saya mau keliling-keliling saja lah. Iya kali mau kerja sini. Oh, saya ini juga sudah cukup gitu, Kong. Iya. Kong, kalau si rock and roll masih suka datang ke sini tidak, Kong? Lama nggak mari-mari, biasanya mari mulu dia. Oh, gitunya. Iya, mungkin lagi sibuk show kali dia. Oh, iya. Emang apa nanyain dia kan? Bukan, Kong. Itu bisa biar menambah popularitas saya gitu, Kong. Oh iya. Iya. Tahu tuh, kalau anu kagak ngajak-ngajak dia, takut kita ngikut kali ya. Atau GoPay gue belum pakai, Kang. Oh, gitunya. Iya, Hmm, baru. apa mungkin di sol lagi begitu biar diperkuat gitu, Kong? Wah, enggak ah. Terusak lagi. Oh, tidak tuh, Kong. Biarin aja dah, simpen aja di lemari ah. Oh, gitunya. Iya, Saya pernah, Kong, ikut sama dia, Kong, iya. di YouTube. Jadi supaya saya tambah terkenal lagi gitu, Kong, maksudnya. Bagus itu. Iya, makanya saya menanyakan tentang dia terus gitu, Kong. Iya, belum kemari orangnya. Oh, gitunya. Sibuk dia terus. Iya. Apa saya mau jalan lagi gitu ya, Kong? Ah, masih siang, matahari masih kelihatan oh. Oh, gitunya. Ya iya, Bukan. ngapain? Takutnya teh hujan terus gitu, Kong. Iya sih emang. Saya sudah dapat 3 sih, Kong. Iya, Tuh ngesel sepatu. bagus ya. Iya. Ini terima kasih banyak ya, Kong. Iya, HP-nya. ya, sama-sama. Iya. Ini tinggal beli HP pulsanya saja ya? Iya, itu di atas tuh beli. Iya. Iya, tadi setir belum pulang, ongkosnya bagaimana itu? Udah biarin kok, nggak apa-apa, nanti aja. Oh, iya dah. Itu Iya. udah azan asar, Kong. Iya. Saya mau permisi dulu ya. Sama sih, mau pulang dulu. Iya. Masar ya. Iya gitu tuh. Terima kasih banyak ya. Si tukang.